Mohakarunik Tothagoto Sommok Sombuddho grihigonor proti koruna poroboch oniyoi te sommok jibika guribatte te upodes di jiye, ortat hu obbej, hu acharonor bebsa banijjo no gurine gom bebsa banijjo guribar te upodes di jiye. Te sei sommok jibika ba sommok bhabe jibon japon gorana grihi unor siyen hi? Te Bhogoban Buddho pachan upodes te di jiye, se pachan upodes olode, ek olode mach, era mach bebsa no gorana, dui olode poran bola bebsa no gorana, tin olode jedokkani mattol jatte jinis age, sei babotte bebsa no gorana, ser olode bij bebsa no gorana, ar pach olode ostro sostro bebsa no gorana. Ei pachan judi grihigone tara tiyag guri paronde oi, je bebsani golle pap oi, ei se pachan bebsa no gurine judi jibon japon guri paronde oi, tahole tarar punyo oi, porohale muri geleyo porohale sotgoti, sugoti lab oi. Te Bhogoban Buddho ei pachan mu benei bei je bebsani gurile ei pap no oi, ebong kusol oi, punyo oi, senne bebsa guribatte hoye ba senne jibika nirbaho guribatte hoye ba senne hammoi jibon japon guribatte hoye, jate porohale duk no oi para. Te senne ham olode jemon krishi ba sajbaj gorana, mastor gorana, daktor gorana, te siyeni judi gome dale gorone pap no oi. Te oi pachan jiyeni mana gocche siyenir darai poran bolar khoti oi, mannor khoti oi, hinette siyeni pap bebsa hoi, te siyenire te mana gocche. Jemon era mach bebsa gorle era suor habon, huro habon, ortat poran bola habon, ei sittun tara ei habon hinette mane pap oi. Te maron hinette mach hangara, poran bola maron hinette siyan pap oi hinette mana gocche Buddho, porohale duk no oi para mana gocche. Ar olode prani bebsa, te prani bebsa gorleyo pap oi, te siyan hitte siyano mana gocche. Te tin olode nesa drobbo, ei mod bang jedokkani nesa age, heroin hoite hi hi nesa jatiyo age, ei siyeni mattol jatti jinissaniyo mannye heniye hele pap oi, bebsa gorle pap oi. Ei senotte Buddho mana gocche porohale suk duk no oi para. Te aro ostro, bij bebsa, bijsoyo manuj moron ba poran bolare mare pelan. Ei se bijsane khoti gore hinette se siyeni, siyeno mana gocche. Ta 5 nombor olode ei ostro sostro bebsa no guribatte, haron siyenir dara manje maramari goron. Ekko bottomane do se bijsot dega jai, ekko boma marle hotto manje huti oi, hudukko manuj more pele pare ekko boma loi. Ei senotte pachan upodes judi paleinei sot bebsa gorle, ei krishi bebsa banijjo, ei sajbaj gurinei judi jibon japon gorle, tahole sei jibonan unnoti obo, sei jibonan suk obo, iyan Bhogoban Buddhor upodes. Te ei pach prokar jibika, mitte jibika bad dinei di sommok jibika guribatte, sommok bhabe, ortat se pachan no gurinei onnanno ini gurinei guri jibonanore dole sajebatte Bhogoban Buddho upodes diye. Bekkunor mongol ok, bekkunor gyan udoy ok.